Bablu. O Bablu. Bablu. O babu, bego tam twi hwsa hwsa kothom bag. Thangwi ma naigernai. Bablu, Bablu, tamo yu hinya? Ta khai tong so yu hinya? Khanaya. Kisa phano. Ling suka. Tamo sa ro? Ni bagwi mobile pai tong mene. Wasuk mobile kaisa ni bagwi ja bag korma tubu hai. Mobile dam bai bag to mwsang nangan ble. Ba tam tam naigena sa ro tam tubu. Mobile ni bagwi pai tong mene. Ni dokhru bita naigena. Iko nai nai je. Nung naithok jakha. Bahai jakha. Naithok lasa, bwswk mar khasa. 6000 mar kha ble. Oh. Oh, bo 6000 na khai da. Do kisa, ano kisa, ta na. Ye, ta tang ne. Tar de. Bo ne yak sitra bai se, ai mobile sansa sansa. Kwtal paitor nugi dana. Ang tabuk si ri sui hai bwla ha, saboni ri sui hai bwla ha. Rimai abo. Nini bo mobile nosto wng tong kha, paimar kha ta. Ba, babu nwng hwnwi bahai amtwi wngsa. Ang kisa tang nai khe chajak diba. Bo se kokor kwrwk le se baro. Ari, ani manai paikha khe ba, bo khusi wngkha, ang khusi ta. Ang khusi kasa saiya, ma tang nwng ma. Ba, nwng to bono to mobile sin pai rwkha na, ang no Jio keypad se san le. Ba, ni ang Jio keypad phone to pai rwya ba. Bor se mwsa bura hai bwngkha jangiri tong khula sa. Kukutul khana ore. Jat chaya jat. Mwkhang nai maya. Bahai jakha no babu. Naithoka. Ba, naithok suka bwle. Naithok jak suka nai le na. Jilimilik sing tong si obo. Acha ko. Ta yaphar do. San phano. San phano sari. Oh, sawana. Kolok hang kisa ya thwi ya ruk sukul nya gana. Do thane ko. Ba. Kisa mobile naigana hwnma se nairiya. Ang le niji babu ani mwnai hwnwi uansuk tongma se, ba, omo khai sla. Amo ano tamjani khai kwlang thaka. Babu, posa mwtai rok bo phai tongkha, kantwlwi kansajak pai rwdi ta. Do pailen ta bwswk rok thangno bo. Aswk sorok thang ta babu. Aswk sorok? Suit khe nang ba? Suit nangya babu tongo. Hwnkhe ba 3-4 hajar damni paima masa kamchwlwi ba. Aswk nangya babu. Aswk sono pai rwdi ta. Da acha pai rwmani ta kho. Hwnkhe babu ano bo pai rwphai di ta. Asai tong nwng manani. Hwnkhe ang bo, o, Bablu bazar thangwi paina phaigina. Thani ako babu. Dotin hadi do. Phayan dotin. Do ako. Dotin thani. Manai chwng puja nailen na, puja ni dress kwtal chwng hera. Babu phaikhe tong ta. Babu phaikhe tong. Phaikhe tong, bo to phaikhe tong hera. Ni to phaikhe tong pai. Bablu. O Bablu. Bablu. Iko. Nwng samani kamchwlwi tong kya? Nai nai di, tu chajakha. Bahai. Ba, babu ani hamjakmani tong khe na. Nai nai gede. Oh, nai gana. Ba, ani hamjakmani tong khale. Naithoka. Naithoka. Ang samani tong khana le babu. Oh. Hai, babu ani banda khai. Nwng ani bwsa diba ang nono ri tong khainani. Hai, tam ma kok sabo. Ni babu no sani je. Hai, nwng kha ani babu ya dibo. Nini no thwi sitra, nini no thwi hamya rok bai. Nwng ani bwsang maya, ayang ni babu no sai di. Bwskango bo mwnaino nwng mobile sano hwnwi mobile kotorma pai rwkha. Ang le bini slai swkang se Jio keypad sanjak, omo se nano riya na le. Hinkhe tini bo nwng mwnaino kanchwlwi pai rwphaio, o sani bagwi. Hinkhe nwng ano pai si rwphai, hinkhe ang o sa tam bagwi na, tam bai naini sa ang o sa. Nwng tam ano tam swng ano naisle jakha ba? Nini thwi bai ani thwi mi mili ba? Ni thwi sitra bai sin thwi kaham no nwng sai to. Ang no nono swk ani babu hwnwi aso ani babu hwnwi no bwkha bai uansuk tong nwng khe omo khai da. Bo se kok kwrak kwrak bwla sa. Nwng ongkho da nukhungni tabukno. Ang tabuk thang ta thwi pai nang. Nono thwiya bo nogo phirogwi simi phai. Nono ang bwthar khimno. Hello? Oh, tamo khai tong sa? Maya rok chakha? Oh, o sarok naya da? Oh, ang bai nai mano. Nwng khe Durga Puja ni ri rok da paikha sa? Oh, ang le su tongo hwnwi kamchwlwi simi se paio. Oh, ta ko. Haso na le ta na. Do. Oi, kha bo, tam aswk hor thuk je, tam sa bai kok saka swk thubai si de. A, thu, thu, babo, thu. Do tong kha do ko. Kana phungo kok khe na ko. Mohishasur ki jai, Mohishasur ki jai, Mohishasur ki jai, Mohishasur ki jai. Norok bathak bai gate, bathak bai tongre, tongre, tongre. Nwng Mohishasur, Mohishasur, nwng gan bai thwi mano? Mano Mohishasur. Hei nwngla thwi mano? Mano, mano Mohishasur, nwng di simta gina ba? Nwngla? Mano, mano sadan bai thwi. Hei mano ang Mohishasur, nwng ano water si re. Nwng bwtharna khe ang nwng bai phan bwtharjak mano. Hei. An bumung Mohishasur raja. Boisontopuri desh ni raja. An bagwi norok thwina nangnai. Thaimakha? Hei Mohishasur, nwng belai ohon karwng tongkha. Nono tini ang tei phiyokliya wngya de. Ari, sab sab ani kira bor tang tongsa. Ari, e nwng sabo? Chwla buya bwrwi buya bwtamo? Tola khe rignai, sa khe kamchwlwi. Nwng sabo hijra da? Nwng ano bwkha khangna hai Mohishasur do? Ang ri maya. Ang borok se nango thwi wngna bagwi. Nwng sabo? Ang nono bwthar mano. Nwng belai thwinani akar tongkha. Nwng dano bwtharnani sai tong, o nokha saka ano kebo bwthar maya. Ang Mohishasur raja. Tamo khe khoroksa se bwrwi semsa ano bwthar mana. Ang agi bor manjak. Tam thap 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 khe se. Omo rok no bo wa kotor kotor rak chari tong huta subla. Wa si si thang khe. Nwng dani senapati rok bwtha kha. Nono ang tin tai pheble, nono ang tin ma bwtha sinai. Nono ang tin tai phebliya, ang khai tongo. Nwng sabo aswk phan gwnang? Thwikha! Pakha, pakha. O. Emong sing no ble. Tom hasa bobo. Kunya, kunya, thudi, thudi. O, thusinai? Thudi. O. Kiri suka ang le. Ha, bwkha bo kwlwi bai suka. A kheno bwla phatar skrap sa aswkma tongo na. Ha, bwkha sa kwrwi khe kwlwi kiri suka. Ang ba soimino bupha phatoi hwnwi sa tongma se ya ba. Emang nukha na bwle. O sa mwtai sin chajakliya na bo ano. Ani chaliya, ang bupha phatoi hwnwi khe satokjakmani. Biyang jen thaknai le kutuk rwjagwi phaiger twng. Je sanmani abo pai risini. Ha, kiri suka. Hosan mwtai ang nasil jakana. Bo phaiger asuk re, asuk re. Bor thua se nwng horo. Oi, ko dolong nogo thuka ta. Nga buta joli se di ang chaliya, ang bupha phatoi hwnwi satokjagwi. Ani bulung suka. Joliya babu. Tam tam panya bana. Hai babu nano pair na haida? Ni pair sini ani chaya liya. O babu ano pair ma ka ko sak ko sut kaisa ta. Do khe papa ma kharok suya ko. Mai tisa bai bui dukan khulogwi jatra khai sini. Swkang line bus twi masa o. Jatra khai khe dam bising ni se jatra khai chin chin kha. Do ko taisa do tin khlai ko je sama khlai khmano. Aw, babu, ma thani sining gese. Ha, ma khang sui mai chai.